Higher tier, photo car queue. Theme 2, topic 1, town region. La primera pregunta, the first question, as always, ¿qué hay en la foto? En la foto, in the photo, creo que, I think, hace buen tiempo. The weather is good. Always a reason, ya que. Another way of saying because. ¿Por qué? There is, mucha luz, a lot of light. And, parece que, it seems that, hace sol, it's sunny. En la foto, in the photo, se puede ver, one can see, un pueblo pequeño, a town small, remember always the word order, con casas blancas, with white houses, y una playa, and a beach. Diría que, I would say that, no es en Inglaterra. It's not in England. Por la arquitectura. For the architecture. Podría ser, remember, podría, it could be, ser, to be, it could be Grecia o España, Greece or Spain. El pueblo, the town, parece bonito, seems pretty, but, demasiado tranquilo, too quiet, too tranquil. Al fondo, in the background, se pueden ver, remember, se puede, one can, se puede ver, one can see, montañas, mountains, y árboles, and trees. And how will it sound? En la foto, creo que hace buen tiempo, ya que hay mucha luz y parece que hace sol. En la foto se puede ver un pueblo pequeño, con casas blancas y una playa. Diría que no es en Inglaterra, por la arquitectura. Podría ser Grecia o España. El pueblo parece bonito, pero demasiado tranquilo. Al fondo se pueden ver montañas y árboles. Second prepared question. ¿Qué es lo positivo y lo negativo de vivir en la costa? Positive and negative of living in the coast. Diría que, I would say that, lo bueno, the good thing, vivir cerca del mar, living near the sea, es que, is that, there is, so there are, muchas, loads of actividades acuáticas, water activities, que, that, puedes hacer, you can do. Lo malo, the bad thing, es que, is that, las zonas costeras, the zones, the areas, costeras, from the coast, coastal, they are muy populares, very popular. Y siempre, and always, there is, so there are, mucha gente, loads of people. Diría que lo bueno de vivir cerca del mar es que hay muchas actividades acuáticas que puedes hacer. Lo malo es que las zonas costeras son muy populares y siempre hay mucha gente. Question 3. ¿Te gustaría? So again, would you like? A conditional. ¿Te gustaría vivir en España en el futuro? Would you like to live in Spain in the future? ¿Por qué o no? Why not? Es una pregunta muy difícil. It's a very difficult question. Obviously, remember, meant at the end is ly in English, 90% of the cases. Obviously, me encanta, I love Spain, y su cultura, and its culture. But, no sé,
I don't know. Si quiero, if I want. Vivir, if I want to live. Allí, there. Creo que, I think, I believe, echaría mucho de menos. Now, in another photo card, echar de menos also appear, to miss. Echaría de menos, I will miss. Echaría mucho de menos, I will miss a lot. A mi familia, my family. Es una pregunta muy difícil. Obviamente, me encanta España y su cultura, pero no sé si quiero vivir allí. Creo que echaría mucho de menos a mi familia. Question 4. Unexpected. Remember, repita, por favor, if you don't understand. ¿Tu región es interesante para los turistas? ¿Por qué? ¿No? Creo que mi región, I think my region, es muy interesante, is very interesting, para los turistas. For tourists. En mi región, in my region, hay ciudades históricas. There are cities historical. Remember the word order, historical cities. Muy importantes, very important, como Chester, such as Chester o Liverpool. Si están interesados, if they are interested en deportes, in sports, pueden visitar, they can visit, estadios de fútbol, football stadium, or de rugby, or rugby, famosos, famous. Remember the word order, that's famous rugby or football stadium. Creo que mi región es muy interesante para los turistas. En mi región hay ciudades históricas muy importantes como Chester o Liverpool. Si están interesados en deportes, pueden visitar estadios de fútbol o rugby famosos. Last one. ¿Qué hiciste? This question keeps on being repeated. Hiciste, you did. En tu pueblo, in your town, el fin de semana pasado, last weekend. El fin de semana pasado, last weekend, el sábado, Saturday, fui de compras. I went shopping a un centro comercial, to a shopping center, con mis amigos, with my friends. Give an opinion. Fue muy divertido. It was very fun. It was fun. El domingo, on Sunday, celebramos, we celebrate, el cumpleaños de mi hermana, my sister's birthday, the birthday of my sister. Remember Spanish word order. Lo pasamos bomba. We had a great time.